Hello viewers, chwng tini video shoot khlaina thangwi tongo. Norok nai tongdi, chwng direct aro malai sinai. Sidon Kwbra Baptist Church o chwng tini video shoot khlainai. Da Swkang bai, Railway Cab Studio owner. Gan hinkhe BPC choir rok sponsor khlaimani. Hinkhe video shoot khainani chwng phailaikha, satung mutung sukha. Yang hinkhe BPC choir ni girls rok. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। दिन में 10 बार पानी पियो, 20 बार जाओ, आधा जिंदगी साला बाथरूम में चला जाता है रे। Video start khlaikha, first shot mono first scene. Chwng background gan to khwnari mangla, jephru bo upload khaio, aphuru no gan khwnanai, belai khwnatok. Finally oro joto scene shoot khaibaikha, hinkhe satung bagwi ang tisaliya, hinkhe chwng tabuk onyo location o shoot khaina thalainai. हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जल्दी जा। जा, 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 जल्दी जा। राजू। Hinkhe chwng aro shoot khaiwi tabuk oro new location o sokpaikha. Chwng oro koyekta scene shoot khaiwi chwng tei onyo location o thalai phinai. Hinkhe yang naisikdi, satungni bagwi, satungni bagwi ekdom tongna jaga kwrwi wng tongkha, hinkhe tei sakao naising tonglaio chwng tabuk scene shoot khaina bagwi. Oro bo single scene no shoot khainai, tei group kainwi kaitham khainai. Yang da Swkang, bo mwnwijak. Mai mangsa bo bwrwi rok bo mwnwijak, exciting. Hinkhe chwng oro paikha hinkhe photo rok bujagwi kisa chwng onyo location thalai phinai. Hinkhe chwng onyo location o phailai phiyokha. Mo hinkhe onek chalo 5, 10 kilometer wngmano ah jaga bai. Tei chwng mo onek chalo takhum malaiya kho, yang pasta thangjoka. Mo hinkhe yang tongnai rok, yang para ni borok rok himlaijak. Oro bo chwng shoot khainai. Hinkhe nong phunukliya. ए, साइड में रोक, साइड में रोक, साइड में रोक मेरे भाई। Video o copyright wngmani hinwi. क्या गुंडा बनेगा रे तू? Yang phailai tongo borok bo view no nugwi belai tongthokjak baikha. Mo haiphano chwng je thana hwnwi jaga sokya kho. Hinkhe o jaga chwng video shoot khaiwi photo rok bujani photo nukjak. Finally jaga o sokpaikha. Hinkhe chwng oro cycle o kwlangwi direct malai sino lama o. Hinkhe chwng tabuk hugo thang tongo. Last shoot khaina bagwi. Hugi kobono. Hukumo mukumo. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। ए, ये लोग आए क्यों नहीं यार अभी तक? ये जूता निकाल बाबा, ये जूता पहन के घर में नहीं घूमने का। ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। मुझे अमीर को नहीं रे, ये दो गरीबों को। Mono last shoot wngkhe bo tak phirok laikha nogo thalaina bai kho mo chini assistant convener. Chini shoot bo paikha.